mà tuy toa là thì tôi yêu thì bị đó bị chơi bị đó nó lâu mà toa bị đó sôi à cái mà lâu tôi ra bị đó tì toa là để chi vào đấy ông thằng cho bị đó tì toa là để chi vào đấy em là cháu thì cao mà đấy là đi à thế mà ra xịt đi rồi đó thế là đi à xịt bánh xay à em là cháu thì cao này yoga chú đi sao vậy thế là đi đi à tì bị đó mà nhìn nhau tôi trong chết đấy dốc bộ mà chết đấy yoga lâu ta lui à tì chả vào đấy cái những cái tì bị đó mà tì chả vào. At times we hear news around the world, such as because one cannot control oneself with dosa, anger or ill will, the heart stopped, or they are afraid due to excessive fear, they died of heartbreak or the heart disease. Hence this is a dosa kilesa mara. It can kill. And to give example, sometimes very frightful timid animals, you catch them like rabbits or hare, things like that. If you catch them, though you don't do anything, just keep them or keep it in a cage or something, because of its fear or depression or fright, slowly it died. So this is a kind of sunken or negative kind of dosa, not a positive kind. This anger, this fear is a kind of dosa in a negative sense. Now there is dosa with a positive sense. When we are very angry, very upset, with so much fury, that is a positive way. One's blood circulation changes, and with the heartbreak, they may die, or some brain hemorrhage. This is a real mara, real killer. And this is the mental aspect which causes this kind of suffering. People don't see such things. People only see the physical diseases, not the root cause of physical diseases. Go ANDS yoga garo kama taungjan lo phiyaရတယ်ဘုန်းကြီးတို့ဒီလိုပဲထင်မှပါတယ်ကာမကသူကကိုယ်မပိုင်မဆိုင်တဲ့အုပ်ထိပ်မှုမကင်းတဲ့သမီးမျိုးကာမပိုင်တဲ့သူတော်မယားကာမပိုင်ရှိတဲ့ဇနီးကအခြားယောက်ျားနဲ့ဖောက်ပြားဒါရီကာမတောင်းကြတဲ့သဘောတွေပါပဲလိန်တူချင်းဆက်ဆံတာဒါရီလည်းသဘာဝမကျတာတွေပါပဲတမကိုယ့်ရဲ့ကာမရာဂကိုမထိန်နိုင်ပဲနဲ့စိတ်အလိုကျလွတ်ထားတော့ဖြစ်ချင်တယ်ဖြစ်သွားတာပေါ့ကာမအတွေ့မှာပေါ့လေဆက်ဆုပ်ပေါ်ရဖောက်ဖောက်ပြန်ပြန်ကျင့်သုံးတာမဟုတ်လို့သူတို့ကိုကာမိစုမိစ္ဆာကြတာလို့ခေါ်ပါတယ်နော်ကာမကိစ္စတွေမှာဆက်ဆုပ်ဖွယ်ရမှားမှားယွင်းယွင်းကျင့်သုံးမှုပေါ့လေကျင့်တာပေါ့လေနော်အဲ့ဒါဖြစ်ကြတာဒီပါပြီးတော့မူရည်ဆေးဝါးသုံးဆွဲတာပေါ့လေမူရည်ဆေးဝါးလည်းပဲဘုန်းကြီးတို့ကျမ်းစာထဲမှာတော့ကာမိစုမိစ္ဆာစာတော်ထဲမှာထည့်ထားပါတယ်ဖိုးနဲ့မှာဆက်ဆံရမှာဖုတ္တပအာယုံဟာဒါဖုတ္တပအတွေ့ပေါ်ဒီခံစားတယ်လို့ထို့အတူပဲမူရည်စေဝါလည်းပဲရတာယုံမှာပေါ့လေဆက်စုပ်ဖွယ်ရသူကခံစားတာပေါ့မှားမှားယွင်းယွင်းခံစားတာပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးခုစေတုံးတဲ့လူတွေလိုပေါ့လေသူတို့ feeling ကောင်းတယ်ပြောတာပါပဲအဲ့ဒါတွေလက်မနှုတ်နိုင်လို့ကာမတိဝိသစာလည်းထည့်ထားပါတယ်ပြီးတော့စေတုအတ္တိနဲ့ထိုးတာကိုယ်ထဲမှာအတွေ့ကောင်းတာပါလေသူတို့အဲ့ဒါတွေဟာမလွတ်အဖဲနဲ့ပေါ့လေအလွန်အကျွံဆက်ဆုပ်ဖွယ်ရပါလေမှားမှားကြီးအသုံးပြုကြတာပါအဲ့ဒါကာမတောင်းကြမှုတွေမှာသူကထည့်ပါတယ်
အိယောဂဟာကာမတောင်းကြမှုကြောင့်ဖြစ်ရတာဆိုတာပေါ့လေရသမျှလေးနဲ့မတင်းတိမ်ပဲနဲ့ပေါ့လေတမျိုးတစ်ခုအဆန်းတကျပြုပြီးတော့ကာမတောင်းကြလို့ဖြစ်ရတဲ့ယောဂတမျိုးလို့ဘုန်းကြီးတို့ကတော့ထင်ပါတယ်ကွာအဲ့ဒါဟာယာကပေါ့လေယာကခေါ်တဲ့လောဘပေါ့လောဘမထိန်နိုင်လို့လောဘမထိန်နိုင်လို့လောဘဟာအဲ့ဒီဟာသုံးဆွဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲ့ဒီလိုကျွလွန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလူသိက္ခာတွေကိုတတ်ပြလိုက်တော့တာပဲအကျိုးမဖြစ်အောင်ခါတဲ့ဒီဟာကျွလွန်မှုကတတ်ပြလိုက်တာပဲနောက်ဆုံးယောဂရပြီးတော့လူသိနိုင်လောက်တဲ့အထိလည်းပဲသူကတတ်ပြလိုက်တာပဲဒီမှာကြောက်ကြကောင်းတယ်အဲ့တော့တကယ်အရင်ကလူသက်လက်နဲ့လူသက်သမားကိုတော့ပေါ့လေလိုက်ဖို့သိလိုအပ်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့တော့ယောဂကုသတဲ့နေရာမှာအကျိုးကုလို့မြစ်ပြမပြောက်ပါဘူးအကြောင်းကိုကုနိုင်မှမြစ်ပြပြောက်နိုင်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါတော့အေယောဂတွေမဖြစ်ဖို့ဆိုတာအကြောင်းကုဖို့ဆိုတာကာမရာဂတောင်းကြတဲ့နေရာမှာရောဒီရာဂပေါ့လောဘပေါ့ဒါထိရမှာပေါ့ရှောင်ရှားပြီးတော့ထိရတာရှိတယ်ကြိုတင်ကာကွယ်ပြီးတော့ထိရတာရှိတယ်ကျောင်းရလေဆိုဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မြန်ပြောက်အောင်ကုသပြီးတော့ထိရတာရှိတယ်နှိမ်နှင်းပြီးတော့အပပြောင်းလုပ်ပြရတာရှိတယ်တခါတည်းပြတ်သွားအောင်ပေါ့လေမြစ်ပြတ်သွားအောင်ဒီလိုပြုလုပ်ရတယ်မျိုးလည်းရှိပါတယ်တော့အဲ့လိုစဉ်စစ်ကုသရေးနိလန်းနေနဲ့ပေါ့လေလုံနိုင်ပါမှတန်ရကြပါတယ် Now, in his opinion, he thinks that these AIDS, which are incurable terminal diseases, have the root cause in sexual misconduct, having conduct. In the text is given this one of the sex enjoying bodily contact, because intoxicants as well as this sexual misconduct are concerned with enjoyment of physical feeling or physical contact, and as much as the sexual misconduct has to do with the lust of the flesh, so too with the intoxicants it is the lust of the taste, wishing to enjoy one's taste, you want to have a good taste, enjoyment of taste in the wrong way. Because taking intoxicants and taking it in the wrong way, not in the right way. Like taking drugs, it says you have a good feeling when you take drugs. That is a physical enjoyment, and that is on the same level like this sexual misconduct. And when you take injections or these drugs, you have a good feeling. That's good physical feeling. Unnecessary good feeling. So it comes under this misconduct of sex, and AIDS is due to this misconduct. So not being able to control oneself, one gets out of control and indulge in craving or lust, raga, in a sense it is lobha, not being able to control oneself, so that those who consume it are killed, both by person and also by honor and glory. So when it comes to disease, if one cannot cure the resultant aspect, one has got to look for the causative agent. What is the cause of that? For instance, in the case of the AIDS, the root cause lies in this sexual things, which is in a sense is lobha, greed, not being able to control oneself with such means as abstention, prevention, and treatment when it happens, and subduing, and then finally uprooting. Siddhipan Paragujiri Yakona Yoga Shampe Yesa Sadi Wali Dinila Nego Tunia Nedu Atonchara Bukuri Ha
ယောဂတွေကင်းရှင်းပြီးတော့ကျမ်းမာရေးတွေစစ်စစ်ရလာသလိုပေါ့ဒီအခါမှာဆေးဆရာကြီးတွေဟာအဲ့ဒါလို့ကျမ်းမာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ယောဂဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များရဲ့တကယ်အာဟုစရာအစစ်ဖြစ်တယ်လို့ထို့အတူပဲဘုန်းကြီးတို့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာလည်းပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမာရခေါ်တဲ့ယောဂဆိုကြီးတွေပေါ့လေရှောင်းတိန်ပယ်ရေးကာကွယ်ရေးကုသရေးစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒီအရေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အပြည့်ဆုံးမြတ်စွာဘုရားကဟောကြားထားခဲ့ပါတယ်နီလန်းနေပြေးခဲ့ပါတယ်ဆိုတော့ Just as a medical profession has given us all the benefits, all the good things of their findings and inventions, so that we can use their methods to be free from physical diseases and remain healthy, and they become reliable personnel, reliable people with respect to the physical diseases. So too with the mental aspect, the Buddha is an eminent physician, mental physician, to overcome methods. He has given the methods to overcome this Mara killers, mental killers, to abstain, methods to abstain, methods of prevention, treatment, and finally uprooting. He has given the the means of preventing these mental diseases. ယောဂပိုးတွေကလည်းပဲယောဂမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုတတ်တယ်လို့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာရာဂဒေါသမောဟအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေကလည်းပဲကိလေသာမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လူလည်းတတ်တယ်လူတတ်တော့မှဂုံလည်းတတ်တယ်အကျိုးပဲဖြစ်အောင်တိုက်တွန်းခြင်းအားဖြင့်ပေါ့လေလှုံ့ဆော်ခြင်းအားဖြင့်သိအောင်ဂုံမဲ့အောင်ပြုလုပ်တတ်တာဟာအမှန်တရားကြောက်စရာကောင်းတယ်ဆိုတာယောဂပိုးတွေအမှန်တရားကြောက်စရာကောင်းတယ်ဆိုတာနားလည်ရပါတယ်နားလည်တော့မြတ်စွာဘုရားကကိလေသာတွေအဆင့်3ဆင့်နဲ့ပေါ့လေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာယောဂတွေပေါ့လေအဆင့်3ဆင့်ခွဲပြီးတော့မိတ်ကြပါတယ်ဝိတိတ်ကမ1ဝိတိတ်ကမကိလေသာအဆင့်လုံလုံကျူးကျူးစောစောကားကားပေါ့လေအမှန်တရားကြမ်းတမ်းတဲ့အဆင့်ပေါ့လေနှစ်ပရိယုဌာဏအဆင့်စိတ်ထဲမှာဖြစ်တာပေါ့စိတ်ထဲမှာတောင်းကြနေတာပေါ့အဲ့ဒီအဆင့်တစ်ဆင့်ပြီးတော့အငုတ်မျိုးအဆင့်တစ်ဆင့်အနုစီယကိလေသာဆိုတော့အဆင့်3ဆင့်ခွဲထားပါတယ်တော့အဲ့ဒီအဆင့်3ဆင့်သူ့အနေနဲ့သူပယ်ဖို့ရာအတွက်သီလသိက္ခာသမာဓိသိက္ခာပညာသိက္ခာပေါ့လေသိက္ခာ3ရပ်ဆေး3လက်ကိုလည်းပဲပြထားပါတယ်အဲ့ဒီဆေး3လက်ကိုလည်းသူ့နေရာနဲ့သူပေါ့လေအသုံးချရပါတယ် Just as physicians are given the remedies to cure respective diseases, so too with the Buddha. Since the kilesas can kill, from the mental aspect, can kill not only the person as well as not only the person, but also one's honor and glory, and cause death of person and glory. So, in order to overcome that, the Buddha has given the methods to eradicate 3 grades, categories of mental diseases, namely transgressive form of defilements, vitikama kilesa, obsessive type, pariyutthana kilesas, and latent tendencies, anusiya kilesas, and has given these remedies, 3 kinds of remedies, 3 kinds of respective remedies, such as sila sikha, the morality training, samadhi sikha, the concentration training, and panya sikha, wisdom training, in order to
use these remedies in their respective for their respective diseases. အဲ့ဒီတွေကရှောင်ပယ်ရေးဆိုတာကတော့တတ်မှုခေါ်မှုမိစ္ဆာစရကာမမှုလိမ်မှုမူရစေဝါတောက်ရှုမှုတတိယံကားမှုပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကအလွန်ဆိုးရပါတယ်အလွန်ကြမ်းတမ်းပါတယ်ကိုယ်မှလည်းဖြစ်လာလို့ရှိရင်ကိုယ်မှုလုပ်မှုတွေမတတ်မရှင်းရိုင်းဆိုင်ကြမ်းတမ်းပြီးတော့ပူလောင်မှုတွေလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်ဆက်ဆုပ်ဖွယ်ရတယ်ဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒါတွေပယ်ရမယ်တရားတွေပါသူကတော့ပွားရမယ်တရားတွေမဟုတ်ပါဘူးပယ်တယ်ဆိုတာကတော့မင်းတို့သွားရောက်กว่าလို့ဒီလိုပယ်လို့ရတာမဟုတ်ပါဘူးရှောင်ရတာပါဒါမျိုးမလုပ်ဘူးဆိုပြီးတော့ရှောင်ရတာဗန္ဓာတိပတ္တဝရမဏိတချင်းမှရှောင်ကျင်ပါဤဆိုတာပါလေရှောင်ကျင်ခြင်းဆိုတာရှောင်ပယ်ရတာစိတ်နဲ့ပယ်လို့လည်းမရဘူးဒီမှာတော့လက်တွေကိုကိုယ်နဲ့နှုတ်နဲ့ပယ်ရတာပေါ့လေတပုခုမိစ္ဆာစရကမ္မဟုတ်တာကိုယ်နဲ့ပတ်သက်တာလေလိန်နာတော့နှုတ်နဲ့ပတ်သက်တာလေဒါတော့မူရရှိဝါတောက်ရှူတာလည်းပဲဒါလည်းကိုယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာပါပဲဒီမှာအဲ့ဒါတွေရှောင်ပယ်ရတာအဲ့ဒါလိုရှောင်ပယ်ပြီးတော့ပြုပြင်ရပါတယ်ချက်ချင်းပြုပြင်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ချက်ချင်းပြောင်းလဲသွားတယ်ငါကကိုမှုနှုတ်မှုမတတ်ရှင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာချက်ချင်းကိုယ့်ကိုယ်ကိုဒါတွေရှောင်ပါ၏ဆိုတာပေါ့လေရှောင်နိုင်သလောက်ရှောင်နိုင်တဲ့အခိုက်အတန့်မှာထူးထူးခြားခြားကြီးပဲကိုယ်နဲ့နှုတ်အပြစ်တွေကင်းလာတယ်တန်ရှင်းလာတယ်တန်ငင်းလို့မရဘူးကိုယ်နှုတ်ဒီလိုမျိုးညင်ကြေးလာတယ်နုညံ့သွားတယ်အလွန်ပူလောင်မှုတွေလည်းငြိမ့်သွားတယ်နှစ်သက်ဖွယ်ရတွေလည်းဖြစ်လာတယ်ချက်ချင်းတခါတည်းကြောင်းလွဲသွားတာပဲချက်ချင်းပြုပြင်လိုက်တော့ချက်ချင်းပြောင်းလဲသွားတာပဲကိုအတွင်းကိလေသာမာရကိုအောင်နိုင်သူဖြစ်သွားတယ်ကိုအောင်နိုင်တဲ့အတွက်ထိန်းချုပ်နိုင်တဲ့အတွက်ဝန်းကျင်ကိုလည်းပဲခြောက်ချအောင်အခြေအနေတစ်မျိုးပြောင်းသွားအောင်ဆိုးသွားအောင်လုပ်ရမရောက်တော့ဘူးဝန်းကျင်ကိုလည်းငြင်းချမ်းပြုလုပ်ရရောက်တယ်ဒါလို့အကျိုးရှိတယ်ဆိုတာကြည့်ပေါ့ပြင်သစ်တဲ့အရာတွေချက်ချင်းပြုပြင်လိုက်တဲ့အခါကျတော့လက်ငင်းပဲကောင်းသောပြောင်းလဲမှုကြီးတိုးတက်သောပြောင်းလဲမှုကြီးပေါ့အကျိုးရှိသောပြောင်းလဲမှုကြီးပြတ်သွားတာဘယ်လိုကောင်းတယ်ဆိုတာကြည့်ပေါ့အဲတော့အဲ့ဒီလိုအကျဉ်းစားကိလေသာမျိုးကိုတော့မလုတ်တော့ဘူးဆိုတဲ့အနေနဲ့ဆွဲမြဲပေါ့လေစောက်တည်ပြီးတော့ရှောင်ရမယ်လို့ဆိုပါတယ် Out of these mental diseases, categories of mental diseases, the gross form of mental disease, that is vitakama, transgressive forms, things like killing, stealing, sexual misconduct, taking intoxicants, all these things are very gross forms. And when one indulges in them, one's physical, verbal behaviors will be impure, wild, and despicable. Such things are to be abandoned, not to be developed. When we say abandon or overcome means first abstain from these unwholesome diseases, unwholesome things, wrong things. Such as I undertake to abstain from committing this, that, Veramani Sikkhavana. In this way, you take vows, undertake vows. You cannot do it just by mind. You cannot abstain it mentally. You got to abstain it physically and verbally. For instance, killing is a physical act, and lying, speaking falsely is the verbal act. And taking intoxicants is a physical act, so you got to abstain by way of physical conduct. And as much as you abstain, you'll be improved. There will be sudden change. So if you abstain from such things, if you take vows and abstain from it, there will be sudden change. Previously, your physical, verbal behaviors were impure. Now
because you have undertaken the vows. Taken the vows, as much as you abstain, at that moment, in a very unique manner, your physical and verbal behaviors will be transformed to a state of purity. And in this way, your physical verbal behaviors will become cultivated, tamed, and softened, graceful, and affable. This is a sudden change, sudden transformation, because you change it, you improve it, you take the vows, you conduct in the right way. So this is the unique overcoming, the overcoming in a special way of the kilesa mara, kilesa killer, by oneself, so that one is not defiled. At the same time, one safeguards others by not harming others, so that others can live in peace. That is the benefit. There's a sudden change. How wonderful. So in this way, sustaining this morality, to abstain from this gross misconduct, is in this way you can purify your physical and verbal behaviors. ပြည့်စက်တပ်ဖြတ်တယ်ဆိုတာဒေါသပဲအကျဉ်းတန်းဆုံးလူလူကြီးဆိုတော့ကာကဒေါသပဲဒေါသရင်ခံပြီးတော့ပြည့်စက်တာတပ်ဖြတ်တာလူဝပစ္စည်းခိုးတာကတော့လောဘပဲတခါတခါခိုးတာမဟုတ်ဘူးလေသူဝပစ္စည်းဖြစ်လို့ဖြစ်စီအနေနဲ့ဒေါသအနေနဲ့ဖြစ်စီတယ်ရှိတယ်တခါတခါလောဘလိုချင်လို့ယူတာရှိတယ်သူများပစ္စည်းဖြစ်စီခြင်းလို့လောက်တာမျိုးလည်းရှိတယ်သူကတော့မိစ္ဆာစရကာမမှုကတော့လောဘပါပဲသူကတော့လိန်နာကတော့ကိုရုပ်ငယ်ပြီးတော့လိန်နာလောဘသူတော်ဘာနေတာကိုလိန်နာဒေါသမူရရှိပါတောက်ရှူတာကတော့အရင်ကတော့မောဟပါပဲမလိုအပ်ဘူးလို့ဒါတွေကမလိုအပ်ဘူးလို့မသိတာပေါ့တချို့လိုအပ်တယ်လို့ကြောင်းမြန်မြင်တာပေါ့အဲ့ဒါလို့မလိုအပ်ဘူးလို့မမြင်ဘူးလိုအပ်တယ်လို့ကြောင်းမြန်မြင်တယ်မောဟအရင်ခံပြီးတော့တောက်ရှူတာပါပဲတော့အဲ့တော့အမှန်ကျမ်းတဲ့လောဘဒေါသမောဟတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်လုံကျုစော်ကားတဲ့အဆင့်အထိရောက်သွားတာပါပဲဒါတွေမလုပ်ပါဘူးလို့ရှောင်လိုက်လို့ရှိရင်လုံကျမ်းတဲ့လုံကျုစော်ကားတဲ့ကိလေသာတွေဟာမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာပေါ့လေတောင်းကြံခွင့်မရတော့ဘူးအဲ့ဒါတွေအနိုင်ယူလိုက်တာပဲကိုယ်နိုင်လိုက်တာပဲကိုယ်နိုင်လိုက်တဲ့အတွက်သူတစ်ပါးကိုလည်းပဲမထိကြရအောင်အလိုလိုကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါလိုမြတ်စွာဘုရားကအဲ့လိုကျမ်းတဲ့ကိလေသာတွေကိုရှောင်ရှားပြီးတော့ပယ်ရမယ်တဲ့ဒီလိုဆိုပါတယ်တော့အဲ့ဒါလို့ဆိုရင်လည်းတော်တော်ကောင်းသွားပါပြီ Killing, harming others have the root cause in dosa, anger, ill will, and stealing is rooted in taking what is not given is rooted in lobha, and sometimes you just not only want it but you want to destroy others' properties. That is also mixed with dosa. Dosa also involved. And kamesha, miccachara, sexual misconduct is rooted in lobha, and false speech can be lobha and dosa. And for intoxicants, it is rooted in moha, delusion. Instead of seeing the false in it, one may see that it is necessary, essential for good feeling, for high feeling, for high. This is seeing reverse way. Not knowing that, understanding that it is unnecessary, it is not, but one thinks that it is necessary. That is rooted in moha. Such are the gross forms of great hatred and delusion. They are transgressive defilements, and once you take a vow not to transgress, not to commit these things, then you are said to be transformed, and these transgressive kilesas will have a chance to arise in you, so that you have done self-cultivation, you are not defiled, at the same time
you are safeguarding others. So Buddha has given this method to abstain from this gross form of kilesa. As such, it is good enough. ဒီနည်းအားဖြင့်သုရမေရိယဟာမလွတ်ဖဲနဲ့ရတာယုံမှာပေါ့လေဆက်စုပ်ဖွယ်ရမှမရွေရွေပြုကျင်တာမဟုတ်လို့ကာမတိမိစ္ဆာစာရာလည်းထည့်ထားတော့ကာမတိမိစ္ဆာစာရာဟာလောဘအရင်ခံတာ၊ຢာကအရင်ခံတာပေါ့သူလည်းပဲရတာတဏအရင်ခံတာဖြစ်တော့လွန်ကဲတဲ့ရတာတဏပေါ့လေအဲ့ဒါအရင်ခံပြီးတော့ဖြစ်တယ်လို့ဆိုရမှာပါပဲ In a sense, these intoxicants are not, hear me, not essential for one's living, one's life, and one takes it in a wrong way. This because it's a kind of misconduct. Hence, it is included in Kamesamichachara sexual misconduct, which is based on raga or lobha. And because this taking intoxicants is a kind of indulgence with respect to one's taste, because it tastes good or it has to be tasted and so forth. So taking intoxicants is rooted in craving. You know, say go think of the need. ဒုတိယကုလသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ထိမထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဆိုတာမျိုးကစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပေါ့လေနှိမ့်နှင်းဆုံးမလို့ရနိုင်ခဲ့တဲ့အဖြစ်ပြက်များနဲ့ပေါ့တန်တယ်သူအထိမရှိပဲနဲ့သွားလို့ရောက်တယ်ဆိုတာပေါ့လေစိတ်အခြေအနေမြတ်စွာဘုရားပေါ်ထားတာအခုလိုတင့်တော်တဲ့နည်းနဲ့မထိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ်ဒီလေးလည်းရောက်မတတ်ချင်ပေမဲ့လို့ကိုနှုတ်နဲ့ဥဒသကမပြောချင်ပဲလို့စိတ်နဲ့တော့သွားပြီးတော့တတ်ချင်တာတွေဖြစ်တယ်သူရပစ္စည်းအပိုင်စီးချင်တာတွေရှိတတ်တယ်မိစ္ဆာသရကာမမှုပြုလို့လို့တဲ့စိတ်တွေလည်းဖြစ်တတ်တယ်လိမ်ရင်လည်းဝိစီဝါတောက်ရှုခြင်းလည်းစိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတာပေါ့အဲ့ဒီစိတ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့အရာကိုတော့ဒီလိုစိတ်မဖြစ်စီပါဘူးလို့ဒီလိုရှောင်ပယ်လို့မရစကောင်းပါဘူးပြီးတော့လည်းပဲကောင်းတာတွေမြင်ကျင်တာကြားကျင်တာနားကျင်တာစားကျင်တာထိကျင်တာပေါ့ဒီလောဘတွေဖြစ်တာသူတစ်ပါးပေါ်မှာတစ်မျိုးပေါ့လေစိတ်ပြည့်စိတ်ဆိုးမုန်းညှို့တာတွေအစီအတာမရှိဖြစ်နေတာမာနာကြီးတာမနာလိုတာဝန်တိုတာစသည်ပေါ့လေဒါစိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့အရာတွေပဲအဲ့ဒါတွေကိုတော့ရှောင်ပယ်လို့မရဘူးဘုရားသတိပဋ္ဌာန်ကြီးနဲ့ကာကွယ်ပေးရမှာဖြစ်တိုင်းမှရှိသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းလက်ငင်းပေါ်တဲ့အာယုံချိန်သားကစီအားဆက်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာရှုမှတ်ပြီးတော့ပေါ့လေစိတ်ကိုစုစည်းတဲ့နီးနဲ့ပေါ့လေခဏိကသမာဓိအားကောင်းပြုလုပ်တဲ့နီးနဲ့ချိုးတင်ကာကွယ်ရဒီရထဲမှာဖောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီခုနဖြစ်လာတဲ့လောဘဒေါသတွေကိုရှုမှတ်ပြီးတော့ကုသပယ်ရပါတယ်ကာကွယ်ရေးကုသရေးကာကွယ်ရေးကုသရေးဆိုတဲ့လုံးလုံးလောက်ရပါတယ်အဲ့ဒီလိုနီးတဲ့ကာကွယ်ရေးကုသရေးရောပေါ့လေစွဲစုံပေါ့လေအားထုတ်နေတာဒါနှိမ်နှင်းနေတာပဲစိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ပရိယုဌာဏကိလေသာတွေနှိမ်နှင်းနေတာအားနဲ့အောင်ပြုလုပ်နေတာပဲသူကစိတ်ကိုမလွှမ်းမိုးအောင်ပေါ့လေသူကပြုလုပ်နေတာကိုမနိုင်ရအောင်နှိမ်နှင်းနေတာပဲအဲ့ဒါလိုနီးနေပဲကာကွယ်ရေးကုသရေးနှိမ်နှင်းရေးဆိုတာပေါ့လေဆောင်ရွက်နေရတာပါပဲအခုယောဂီတွေရှုမှတ်နေတာဟာစိတ်แท้ဖြစ်နိုင်တဲ့တောင်းကြမှုတွေပေါ့လေကိလေသာမာရတွေပေါ့လေဒါကြိုတင်ကာကွယ်တယ်ဖြစ်လာလို့ရှိရင်ရှုမှတ်ပြီးတော့ကုသတယ်အဲ့ဒါလိုနီးနှမျိုးနဲ့နှိမ်နှင်းပေးနေတယ်တဲ့တော့အဲ့ဒါလိုလုပ်ရပါတယ်တော့ Unless one can practice the control of one's mind, one can control one's mind with the practice of Satipatthana, then one will be obsessed with the unwholesome, immoral things, although not physically or verbally. And for things which can arise in one's mind cannot be
just subdued by body and speech. As we have said, that the Buddha has said, has given the nature of the mind as difficult to control, difficult to tame, and the mind is very fast, it rises and passes away, very changeable. It is, and then it lands wherever it pleases, without regard to one's status, honor, or glory. So such things which cannot be controlled by body and speech had to be controlled by other means. They have to be controlled. For instance, in the mind, mentally, there can be this wishing to kill others, or take others' property, covetousness, or commit sexual misconduct, and wishing to tell lies. All these things happen in the mind. They are obsessed in the mind. So one has got to take the vows that such things shall not happen. I will abstain from such things, taking vows of practice. And there are also things that craving for desirable, agreeable objects, wishing to see good, visible objects, hear agreeable sound and things like that. And there can also be this anger arising in one's mind, and such mind states like pride, conceit, mana, envy, avarice. All these things happen in one's mind, and this you cannot abstain physically and verbally unless you practice this satipatthana to guard your mind with vigilant mindfulness of every arising, noting energetically and precisely, noting every arising object, immediately arising object, so that one can concentrate one's mind momentarily, namely Kanika Samadhi. And in this way one can prevent these obsessive types of defilements from arising in one's mind. And even if they enter at all in your mind, you must note and abandon or overcome. So this dual method, prevention and treatment by way of noting and overcoming. So in this way you overcome these obsessive types of defilements, pariyuttana kilesas. First weaken them and then uproot them if possible, so that they cannot overwhelm you, they cannot control you, they will not gain the upper hand. So these two methods, preventing, treatment, and then subduing and eradicating. So the yogis are now doing the same thing. They are practicing mindfulness in order to overcome this kilesa mara which can arise in their minds. အတ္တရဲ့ယန္တုကမိမိကိုယ်ပေါ့လေတစ်ဖက်ဖက်မှာအတားကြီးရလို့ကိုယ်ကခံရပြီဆိုလို့ရှိရင်အလွန်ဆင်းရဲပါတယ်အဲဒါသူရဲ့အဖိစီးခံရလို့ဆင်းရဲမှသိပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဆင်းရဲကလွတ်မြောက်ဖို့ရနီးလန်းရှားပါတယ်ယန္တုလွတ်တဲ့နေရာထွက်ပြေးပေါ့ထွက်ပြေးတာလည်းပဲဒါကြောက်ရရောက်တာပဲတဲ့တတိကြောင်ရောက်တာအားမွေးပေါ့အားမွေးပြီးတော့ပြန်ချရပါတယ်အားမွေးရစိတ်ကအားလဲလို့စိတ်แท้ဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေဖြစ်เสียနဲ့ကြုံလို့ရုပ်တရက်ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ဘက်ကအားနဲ့နေပြီဆိုတာကိုယ့်ဘက်ကအရှုံးပဲဆိုတာနားလည်ရတယ်ဒီတော့တဖြည်းဖြည်းအားမွေးပြရတယ်တတိအားပေါ့ဥရိယတတိသမာဓိအားတာပါပဲအဲ့ဒါတွေမွေးပြရတယ်အဲ့ဒါဒီအားကောင်းလာလို့ရှိရင်ကိုယ်ကစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအားမရှိလို့ပရိယုဌာဏကိလေသာတွေကကိုယ့်ကိုအတားကြီးရပြီးတော့တစ်ချိန်ကလွှမ်းခဲ့ပြီပဲလို့ကိုယ်ကဥရိယတတိသမာဓိခေါ်တဲ့ဒီတရားတွေအားကောင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ကကိလေသာကိုယန္တုကိုအတားကြီးရသွားပြီဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့စိတ်ဟာငကိုတေးငယ်ရနေပြီးတော့တေးတင်ရနေပြီးတော့ကုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ပေါ့လေဖြစ်တိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းဝိရိယအားတွေ
ဝိရိယအားကောင်းလုပ်ပြီးတယ်တတိအားကောင်းလုပ်ပြီးတယ်သမာဓိအားကောင်းလုပ်ပြီးဒီစွမ်းအားတွေကမြင်ရလာတဲ့အခါမှာအားရှိတော့တွန်းလှန်ရတယ်ချက်ချင်းပြုပြင်ပြီးတော့တွန်းလှန်လိုက်တဲ့အခါမှာကိုယ်ကအသာစီးရလာတာပဲအဲ့ဒါပဲအဲ့ဒါလိုပြုရင်ပြောင်းလဲယူရပါတယ်ဆိုကိုယ်ကပြော့ညံ့လို့မရဘူးဝိရိယညံ့လို့မရဘူးတတိညံ့လို့မရဘူးသမာဓိညံ့လို့မရဘူးအဖက်ဖက်ကအားရှိနေရပဲစက္ကန့်တိုင်းမလားဒီဝိရိယတတိယသမာဓိအားတွေရှိနေရမယ်နော်အဲ့လိုကာကွယ်နေရမယ်ဒီရတဲ့ဖောက်သွားရင်ချက်ချင်းကုပြချက်ချင်းရှုမှတ်ပြီးတော့ပဲပြအဲ့ဒါလိုနီးနေပဲကိုယ့်ကိုအသာစီးရနေတဲ့ကိလေသာကိုအာဝေးပြီးတော့နှိမ်နှင်းပြစ်ပါတဲ့မြတ်စွာဘုရားကနှိမ်နှင်းရေးပြီးပြထားပါတယ်အဲ့လိုနှိမ်နှင်းပြလို့ရှိရင်စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ပရိယုထနာကိလေသာကိုလည်းပဲအသာစီးရလာတော့တာပါပဲသူတို့မလွှမ်းမှုနိုင်တော့ပါဘူး When one is oppressed by something, an opponent or something, you are suffering, so that you will find ways and means to be liberated from such oppression, from such suffering. The first thing is to run away from it. Of course, that amounts to cowardliness if you run away. And to be a hero, you must hit back. That is heroism. Because your mind is weak, mental energy is weak, you are overwhelmed by these mental defilements. Because you are weak, you are the loser. So you got to nurture these mental powers such as Viriya, Sati, Samadhi, so that they become energized. When your mind is weak, these pariyutthana kilesas, obsessive defilements, hold the priority, they gain the priority, and they gain the upper hand. Now you have developed your powers, mental powers, Viriya, Sati, Samadhi. Now you are becoming stronger, more powerful, so that you get the upper hand, you can overcome these kilesas. And the way is to practice the Satipatthana, to guard your mind with vigilant mindfulness. With the practice of Satipatthana, noting every arising object and nurturing the Sati, Samadhi and Panya, so that these powers will grow and will be able to repel the mental enemies, so that you gain the upper hand, you can overwhelm your opponents. So in this way you can improve yourself, cultivate yourself, not to just give in, not to withdraw, not to run away, but to hit back with strength. Strength means the strength of Viriya, Sati, Samadhi. Noting every second of the practice, not missing any object. That is, you are preventing, method of prevention. And then if at all these mental obsessive elements come into your mind, then you got to give this treatment, means of treatment, or cure them. That means note and abandon, or note and overcome. These are the two methods you have to use. So this is how you subdue or overcome these kilesas, and the Buddha has given this method of practice to overcome these obsessive types of defilements. ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအလွန်ဆိုးတဲ့ယောဂတွေပြန့်နှံ့ရာဌာနမှာပေါ့လေအဲဒီယောဂဘူတွေမကုသရအောင်လို့ရှောင်ရှားပယ်တယ်လို့ထို့အတူပဲမလွှဲတာလို့မကင်းစကောင်းတဲ့အနေနဲ့အဲ့ဒီဤဒီပါမှာရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျိုးရင်ကာကွယ်မှုတွေပြုရပါတယ်။ကျမ်းမာရေးကုသဆိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီလိုလုပ်ရမှာပဲကွာ။ဒါမှကိုယ်မှာကျမ်းမာရေးအခြေအနေကောင်းသွားမှာကိုယ်ထဲမှာလည်းပဲတွေးအသွားလာတွေကောင်းပြီးတော့အိတ်နိုင်တယ်စားနိုင်တယ်ပေါ့လေဒီမှာဖြစ်လာမှာတော့အဲ့ဒါလိုအကျိတ်နဲ့ပြုရတယ်လို့ထို့အတူပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းပဲကျိုးရင်ကာကွယ်ရေးဆိုတဲ့တိလဒါပါလေ
ပြီးတော့ကာကွယ်ရေးကုသရေးနှိမ်နင်းရေးဆိုတဲ့တတိပဋ္ဌာန်ဒါတွေရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော်ကိုအခြေခံအပြင်ပေါ့လေအခြေခံပေါ်မှာပေါ့လေခုနပရိယုဌာဏကိလေသာပါကာကွယ်နေတဲ့ကုသနိုင်တဲ့နှိမ်နင်းနိုင်တဲ့အခြေအနေရောက်သွားရင်တော်နေရာကျလာပါပြီကိုယ်လည်းပဲစင်ကြယ်ပြီးနှုတ်လည်းပဲစင်ကြယ်ပြီးစိတ်နေစိတ်ထားလည်းပဲစင်ကြယ်တယ်လို့မဆိုတော့မဆိုနိုင်သေးဘူးပေါ့လေငြိမ်ဝတ်သွားပြီယောဂါတွေတဲလို့ဆေးစားတဲ့အခါမှာယောဂတိတ်မတဲတော့ဘူးပေါ့လေဒါပေါ့တော်တော်လေးစိတ်ချတဲ့အပိုင်းที่ရောက်သွားပြီပေါ့သို့သောယောဂမျိုးပြတ်ဖို့အတွက်လိုပါသေးတယ်အဲဒီယောဂမျိုးပြတ်ဖို့ကတော့ဝိပဿနာပညာတရားမှသိဆက်ပြီးတော့အရိယပညာတွေဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်အဲဒီကြမှာပပြောက်ရေးငြိမ့်ပြရေးဆိုတာပေါ့လေနောက်ဆုံးအဆင့်ရောက်လာရမှာပါအဲဒီနောက်ဆုံးအဆင့်တော့ဟောဖို့ဒီနေ့အချိန်မလုံလောက်တော့ပါဘူးနောက်နေ့ကြမှာပဲဆက်ပြီးတော့ရှင်းလင်းတင်ပြတော့မှာပါဒီနေ့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့ Just as with regards to these physical diseases, you just abstain from going to that place where this disease is prevalent, and then use these methods of prevention and cure for those, especially for those who are health conscious. Then only you'll be able to remain healthy and strong with proper good metabolism, and you can sleep well, eat well, all that sort of thing. So too with the mental aspect. You have to use these preventive methods and curative methods and uprooting methods with the practice of Satipatthana. Of course, basically with the Satipatthana you can overcome Pariyuthana kilesas, obsessive types of defilements, so that your physical verbal behaviors become pure. You are said to have purified these behaviors, and mental behavior to some extent, but it is only subduing, not real purifying satisfactorily as yet. Although, such as just like when one has contracted disease, one is sick, one is treated, but the disease is not uprooted as yet. So too with the mind. With the practice of Satipatthana, you have control your mind, but not to the extent of total purification. Total purification can be realized only with the cultivation of Vipassana Panya, Ariya Panya, that is insight wisdom and wisdom of the noble wisdom. Then your mental diseases will be totally uprooted, totally subdued. That will be your last stage, which we shall deal tomorrow or day after tomorrow.